Phung kaham jotono. Ma tandra gundra khe. Watwi bo daily phaio, daily phaio. Joli suka watwi no. Ani ri bo sujaknai kwbangma, ekdom chomjak sar bai miya suna tongma se. Miya bo watwi, tini bo watwi, tabuk khe waisa tongkha ekdom phungo no. Tabuk koita tam, tabuk basa doro bo wngya. Amano khai ATM rwi rohorkha. Tabuk brush khaiganai ang. Brush, abhi hum brush karenge. Just abhi uthe hain. Khe brush khaiganai. Saichung rok vlog khai aram se nangliya ekdom video khai. Kisa borok logi tongna nango ta. Doga khaiganai tok habo. Tok rok habwi ekdom khiui tongmango. Ekdom joli sugo. Abhi maine kar diya darwaza band, abhi karenge hum brush. Chalo. Ang miya horo video, mane video upload khaina bagwi video khlai khaikha, edit rok khai paikha, hwnkhe ani phone to daktino storage wng thango do, hwnkhe aboni bagwi ang edit khai paikheno je nangya no delete khai rwo ta. Hwnkhe jokhon de upload khainani aphuru hwnkhe nai naima se video bo delete khai khibjak ekdom. Mane miya horni bagwino a video khlaimani kha. Ekdom aram nangsukliya, bokhorok kharap wng thangkha, hwnkhe rwi manliya miya horo ekdom. Tabukni simi khe ang video salo je mansa rwnai, salo ekta khe ekta, duita khe duita, agi khe to dino ekta khe rwmani ta video. Hwnkhe tabuk khe ang try khainai video dui tinta no rwna bagwi salo. Hwnkhe norok chersak nai tongdi tini ani vlog. Wngthok khe ang khe tabuk brush khaiganai do, hwnkhe ama phaikhe cha nwnglainai ta chwng ama bai khe. Baire thangmaliya ang, watwi bai tongo, nogo no brush khaisinai. Aswk le rw hajak. Ba basa bai ba boro dati ma. Hai sai tongma kha. Tama. Baba mo tei topsa. Ang cha ani tongma se. Muri. Cha bai khe muri si thogo, muri ekdom chomwi cha khe ekdom thokjago ang. Cha bai muri chomwi cha khe. Ang tei na bagwi nakha tei. Tei kuasa bo. Tamo cha bai muri cha khe thoya de ma. Thogo. Nwng biscuit da cha sinai, muri chaliya. Muri bai dal cha ta na. Omo kwbai. Man. Rangkhokni tongo. Moso baja khai rwnai te. Chai de mano. Ang waisa sama thwiliya bwla chai. Moso baja chama khe thwi. Khe thwino. Thwio. Hwnkhe ang tamo thwiya hwno. Thwiya nwng do bor thwi tongma sala. Chai mano, ang la chai maya hwnkhe. O kopa. Topi pichu. Ka phone masa rathalai anta tamhi. Rathani. Kwnwi khe chalai anta mobile rok anta. Biya biya khabe. O miya bati ma chamani hai khe. Ei abo chai chai manliya. Mangso da uro birom tongma khne da. O mangso to chai mano abo khe thwngna kiriliya no. Mangso friends. Abo no abo khe bai thwngna kiriliya. Korbini chai phaila hangkhe ba bahai hai yakarwi manlang bo. Soi tongkha. Agini berma kaham tabuk kwrwi khe hwnba hai da. Ebon bak bak khai thangma khe chalak khai thangma khe. मैं तो कुछ भी खा सकती हूँ। Problem तो सासू जी के है। तो आज का ब्लॉग यही ख़त्म करते हैं। आप लोग ज़रूर बताइएगा मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा। हम सास बहू ने मेरा गॉसिप की है, कैसा लगा ज़रूर बताइए। तो अभी हम कुछ काम करेंगे, फिर मिलते हैं दोपहर को, क्योंकि मैंने बताया था अभी मैं वीडियो डालते रहूँगी एक के बाद एक, जितना हो सके मुझे, ठीक है। तो अब मैं सुनूंगी गाना।